Guam ca guath kɛ kui̱ rieni Kuoth Nhial. Ram mi bä lat kɔn kɛ cäŋ walɛ, Reverend kiɛ Pastor David Garuɛ. Cu ben kä bä kɔn bä mi̱eth kɛ riet Kuɔth. Yiëë Kuoth in gua̱a̱r rɛw kɛ da̱ŋ jɔk Kuoth kɛl. Kɛ ŋɔak diaal in kɔn tin kɛn a tok ni wän kɛ lätni. Kɛ nyin tɛth lɔaac ti gɔw. Ci ni kɛ tin canɛ liŋ kä ji̱ cieŋ. Amäni nyaatdan. Ɛn bä cɛ lɔc tɛth mi di̱i̱t cä lar kä rietkun diaal in kɔn cia lat. Luɔcɛ ni yɛ ɣöö ya ruac ɛ gɔaa. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱rkɛ. Dee na ti cien tɔ dee kɛ lat. Ɛ i̱ mat ɛ Kuoth. Kuath cia na cual thi̱n. Ya. Dee rɛwdɛ. Dee liakä mɛ bä dee ka̱m yɛn buɔ̱n duel Kuɔth in ci ben ni kä Date Women Group. Amäni Date Ŋuɛ̈tni Kuay. Kuaydan nhɔkɛ ni mi gɔaa. Thilɛ mi go̱o̱rɛ go̱lä, go̱o̱rɛ ni ɣöö dee ŋa̱c inɛnɛ tëkɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ kui̱dan. Jɛn in go̱o̱rɛ nɔ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in lätdä thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th latdädiɛn. Gua̱a̱th lat ni ɣöö gua̱a̱th mi tëë gua̱a̱th mi ci na rum thi̱n kɛ jɛ. Jɛn gua̱a̱th la bëë thi̱n bä. Mi ca kɔn tiɛm ɣöö denɛ tɛth lɔaac ben lar walɛ dhɔr Peter Malual Col. Wee jɛ kɛl kɛ ti gɔw. Ram mi ci na cɔal dhɔrɛ ɣöö bi na bä pal dhɔrɛ kä ba ruac Kuɔth ben lat thi̱n. Jɛn cɛ duel Kuɔth cɛ nööŋ cɛ jak ɣöö bɛ ben a dhɔrɛ. Cɛ duel Kuɔth nööŋ dhɔrɛ. Ɣä latdɛ kɛl ɛ lat kɛ yɛ kɛ cäŋ Kuɔth in di̱i̱t. Nɛy ti ci ben thi̱n tekɛ luɔt kɛ mɛ bä kɛn ɛ bä liŋ. Kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ dee ma thiep ma doth kɛ jɛ. Cɛ dee ma thiep duɔ̱ɔ̱r ma doth kɛ jɛ. Gua̱a̱th mi ci nɛy ti yɛ ti nyuuth thi̱n jɛn gua̱a̱th nhɔk Kuoth. Mi lat kɛ ni duuni thi̱n ca lät ni mi dädiɛn. Jɛn gua̱a̱th la ruac thi̱n kä jɛn gua̱a̱th muɔ̱ŋ ɛ ji̱kɛ. Kuecdan ɛ walɛ muɔ̱ŋ ɛ kɔn kɛ riet da̱ŋ rɛw. Mindan canɛ kuën liŋ riet mi yɔal i̱ pec canɛ liŋ. Ciɛ kɔn nuääri nɛy ti ŋuan lak a ruac inɛnɛ. Kɔn nuääri inɛnɛ. Duɔ̱ɔ̱r ji̱ duɛl ɛn maar kɛ kɔn. Mëë ka̱n buk ɛmɛ loc te ni tuk cäk ɛ ɣɔaa thi̱n. Kua loc kɛ buɔ̱ŋ ti gööl kɔ̱kiɛn ti muɔ̱ny muɔ̱ɔ̱ny. Thilɛ Baibol mi a mat kɛɛl mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Mëë ca pek ɛ wal, ëë la bok ɛ wal kɛɛliw. Mëë ca loc, ca nööŋ, ca ben mat kɛnɛ bok ɛ thia̱kɛ. Cɛ kɔn nyuɔ̱th ŋuak diaal. Tëë lät kɔn tha̱a̱ŋdiɛn ɛ riw lan i̱ wen. Kä kui̱c kɔn ni ɣöö dɔ̱ŋdiɛn ɛ kɛ mat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Täämɛ cɛ ben nyuɔ̱th kɔn ɣöö gulɛ te ti mat kɔn ni kɛ nɛy kɔ̱kiɛn ni. Lakin nani kɛn ci kɔn ni kulɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö ci Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nööŋ kɛɛl cɛ jaat thia̱k. Jɛ ruac kɛ kɔn ŋi̱i̱c nya kumɛ täämɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ jaat thia̱k cɛ nööŋ kɛɛl cɛ nɛy diaal cɛ kɛ ben jaat ɣöö bikɛ ben gua̱a̱k kɛɛl. Rɛy jaw kɛɛl. A cäŋ nankɛ. Cɛ kɔn jaat liɛŋ ni ɣöö nɛ tëëkɛ ni riaak kɔn pɛc. Mëëdan. Kɛ ɣöö mëëdan wi̱c muɔ̱ɔ̱n pɛc rɔɔdɛ nɛy diaal pɛc kɛ rɔ. Amäni ɛn ko̱ran tɔt ɛmɛ kɔn ji̱ South Sudan ɛ ti te pɛc rɛydɛ. Ɛ jɛn dieth ko̱r ɛmɛ. Kɛ ɣöö ni di cɔal i̱ Dɛŋka kɛn i̱ mëëdan ca na pɛc i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri ni wä Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan lɛ kɛn na pɛc. Ca dɔp nɛy kɔ̱kiɛn. Di themɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mëëdan pɛc na rɔ. Nɛy tin tekɛ buɔ̱m mi ta̱yɛ kɛ buɔ̱m dee yɛn jiäk nɛy kɔ̱kiɛn bi yɛn kɛ pɛc. Nɛy ti cɔal i̱ gat Ithɛrɛl i̱ cakɛ pɛc kɛ dup ti ŋuan mëë cikɛ Jɛruthalɛm la̱t ala wec mi gɔaa. Mi biɛt kɛn nɛy diaal kɛn thilɛ kɛ buɔ̱m. Kä buɔ̱mdiɛn tëëkɛ Kuoth. Lakin buɔ̱m tetdä mi la buɔ̱m mi dɔ̱diɛn dee kɛn nɛy gaŋ ni mi dee ben. Dhalɛ kɛ. Cakɛ pɛc ɛ ji̱ Babilɔn. Cakɛ naŋ. Ca nɛy ti ŋuan cakɛ pɛc rɛydiɛn. Ci tha̱a̱ŋ ŋi̱i̱ni ti tɔt cikɛ kään a ruɔlkɛ ni cieŋ. Ba yɛ naŋ kɛɛl la dhɔr ɛmɔ. Mëë cakɛ naŋ thɔŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö ca wä näk nikɛ. Ciɛ wä cieŋ na kɛɛl ala naa. Ciɛ kucdiɛn ci kɛn ɛ wä pal. Kucdiɛn ɛ dan. Mëë ŋäc kɛn Jɛruthalɛm ŋäcɛ. Gua̱a̱th ëë ca Jɛruthalɛm täth thi̱n ci kɛn kucdiɛn kɛn ɔ pal ni gua̱a̱th yakɛ pɛc thi̱n ɔ. Mëë ci Kuoth pal ni gua̱a̱th yakɛ pɛc thi̱n ɔ. Ci kuäär Babilɔn cɛ wä ca̱r. A Kuoth ruac kɛ jɛ cɛ wä ca̱r. Ɣöö na mëë ciɛ wä wi̱ni mi la bɛ rɔ muɔc raandɛ lätdɛ yɛ kä. Wëë pur kakä dɛ wëë ŋu lɛl. Yɛn ɛ det kɛ kɛ lɛl. Na ni ji̱k na ba na lät kä. Jɛn ba yɔɔ yikɛ ben mi ɣöö nyuur gua̱diɛn i̱ ruun min guɔ̱k wɛ̈ɛ̈n raandu mëë ŋäci. Min la nyin kualɛ bɛ ɣöö nyin guɔ̱k la̱t kɛ yɔɔ bɛ jiɛɛn bɛ wä loc thoŋ. Cäŋ thil mi käm yɛ bä. Lɔcdɛ. Ka̱n tëë mi ci la ka̱m kä jɛn. Ca wee ci kuäär Babilɔn cɛ ca̱r wa nɛy ti bakɛ luɔc dhɔriɛn. Bikɛ luɔc wi̱i̱nikiɛn kuecdiɛn cɛ ruac kɛ ɣä. Laarɛ jɛ dikɛ luny kɛ ta̱a̱dan ëë kɔn jiɛɛn kä Egypt. Ŋot Kuoth ciɛ kɔriɛn guurɛ. Ca wee mëë ciɛ kulɛ luny rɛy wecdiɛn kä Jerusalem ëëdan ëë jiɛk thi̱n. Jɛn kulɛ te mi liŋ kɔn mɛndan ɣöö i̱ mëë Kuoth mëë pɛɛc mëë cɛ kɛ luɔc jɔk. A cɛ kɛ luɔc kä Dhayɔn ku ɣä la Kuoth a pal kɛ thi̱n la wi̱c pa̱a̱m Kuɔth diɛn. Cäŋ thil mi dee cäätdɛ dee kulɛ ciɛ luaak Kuɔthdan kɛl. Mi canɛ täth kɛ ti gɔw ti di̱t ti bum. Kä matdɛ kɔn diaal.